Buena salida, vos. Ê, trời, không phải là mà sai lệch cái gì? Ai sư, bạn ra còn bị đau mà. Sao không kiếm quên? Partiu aquela. Olha essa ideia, meu. Partiu, mas olha o fundo que eu falei, tá? E tô lá pra dentro. Ai, Jesus. Mas tudo, bate. Ahí está. Ahí está. Ya salió. La miércoles. Row. لا إله إلا الله الجلالة العظيمة. Oye, vacancísimo ese de ahí. No lo va a grabar.
Acá, ¿cuál frente suena? ¿Viste? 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 ¿Viste, Senka? Y va a empezar a llover ahorita. El otro cayó de costado, ¿no? El sí cayó de costado. La mierda. ¿Escuchan los truenos? Aquí hay un rayazo. Acá un rayazo ahorita. Así, de frente, aquí. Está cerquita, ¿verdad? Y son más grandes que los de la sierra, ¿te viste? Sí. Los de la sierra se ven a altura. Ahí está, ¿viste? ¿Viste? ¿Vieron los rayos? Mira, hasta las aves salen volando. Sí, yo desde que me he levantado he visto el cielo raro y le digo a Mari. Mira, relámpago, ha sido para allá, Lucho. Esos truenos, mira. No, me parece que no salió el arco iris, el perro. ¡Ay, Dios mío! Ven. Lucho, Gustavo, vámonos. Sí, Rayos, mira. eso se choca a un cable. Le va a mandar a un vecino, ¿no? Sí, porque no sé si ¡Ay, Dios santo! Sí. Es que mira, Rayos, truenos, relámpagos. la que suena fuerte. Mi mamá lo está grabando. Ahorita ha aparecido un... Carlos.